Паян Шупашкарта 30 пине яхӑн ачана шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтернӗ. Ҫапах та ҫулталӑк ҫурран аслӑрах пепкесен 17 проценчӗ хальлӗхе ача садне ҫӳремест-ха. Вӗсен пӗр пайӗ Пирогов урамӗнче ҫӗкленекен ҫӗнӗ те меллӗ кермене ҫӳреме пултарӗ. Ӑна авӑн уйӑхӗччен уҫасшӑн. Строительство ӗҫӗпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Ҫӗнӗ ача сачӗ илемлӗ вырӑнта пулӗ. Ачасем чӳречесенчен Шупашкар кӳлемӗшӗпе киленӗҫ. Анчах чи пӗлтерӗшли ку мар. Хула варринче пурӑнакансен пепкисене ача садне кӳршӗ района илсе ҫӳремелле пулмӗ. Ҫурт проект тӑрӑх 283 вырӑнлӑ. Пӗрремӗш хут чи пӗчӗккисем валли. Иккӗмӗшӗнче вӑтам ӳсӗмри виҫӗ ушкӑн вырнаҫӗ. Чи ҫӳле вара шкула хатӗрленекенсем валли уйӑрӗҫ. Строительство пӗлтӗр ҫулла пуҫланнӑ ҫурта ҫӗклесе пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ. Пӗр блокӗ ҫеҫ юлнӑ, ӑна икӗ эрнере туса пӗтересшӗн. Халӗ стенасене якатаҫҫӗ, сӑрлаҫҫӗ, сантехника вырнаҫтараҫҫӗ. Ача сачӗн уйрӑм котельнӑй хулара ӑшӑ чарсан та ача садӗнчи пӳлӗмсенче ӑшӑ пулӗ. Шыв, канализаци илсе пынӑ, ҫывӑх вӑхӑтра газ та ҫитерӗҫ. Хальлӗхе ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ, чӑрмав пулмалла мар теҫҫӗ. Строительство валли кӑҫал федераци бюджетӗнчен 37 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Тепӗр 33-шӗ хула хыснинчен, 8 миллион республика тӳпи. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех университет микрорайонӗнче те пулса курчӗ. Кунта халӗ сакӑр подъездлӑ 457 хваттерлӗ ҫурт тума пуҫланӑ. Тулаш стенасене Красноармейски районӗнчи Кетра заводра кӑларакан кирпӗчпе хӑпартаҫҫӗ.